Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Phon-phon that mari saban sare tapujoe Po teu Allah Azza wa Jalla nyang ka geubi umu panyang sampoe bak saát nyoe mantong udeb ateueh rueng muka bumoe nyoe. Neulikot nibak nyan seulaweuet dan saleuem saban sare tameulakée bak Po teu Allah beuneupeutroh keu dalam leumueng Baginda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dan keupada al dan sahabat droeneuh nyan mandum-mandum nyang ka seuiréng bahu seuayun langkah bak geupeuteugakkan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan keupada alim ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin dan ulama nyang muktabar nyang mantong sidroe sapat teuk di ateueh rueng muka bumoe Allah nyoe. Deungon mantong na ulama nyan jeuet tacok saboh iktibar nyang gét bagi geutanyoe, khusos jih ureuëng Aceh mandum, umum jih bansaboh sigom donya. Bacut na haba dari ulôn tuan teuntang meungeunai tanggapan nyang geupeunan akun gobnyan Abu Syik ureuëng Gasien nyang ka geupeugah haba bak live sabe-sabe lawét nyoe mungken 2 buleuen nyang ka u likot. Deungon haba gobnyan, na kheueh nyang phon that masalah cacian ulama-ulama waréh Nabi geunaséh Allah nyang ka geucaci maki lé Abu Syik ureuëng Gasien. Na'udzubillah summa na'udzubillah, tameulakée bak Po teu Allah, bubék na roh meuniet pih lam até geutanyoe ureuëng Aceh nyoe nyang hana gét keu ulama-ulama nyan, apalagi roh takheun ngon babah teuh nyang ka geupeuteubiet haba-haba nyang that kuto lé Abu Syik ureuëng Gasien nyan. Aleuh nyan lom bacut na lôn haba mangat takheun haba peuingat, wabil khusus keupada Abu Syik ureuëng Gasien nyang saát nyoe gobnyan meunatap geupeugah droe geuh di Kanada, nyang geupeugah alamat droe geuh di Laweueng. Nyan mungken saja nyoe, mungken saja kon, kareuna di geutanyoe pih hana tatupat asal usul gobnyan. Nyang jeulaih, dalam lôn peugah haba siat padub-padub minét nibak watée malam nyoe, teuntang tanggapan Abu Syik ureuëng Gasien nyan keu ulama geutanyoe nyang na di Aceh, geupeugah ureuëng nyan, ulama-ulama nyan, na'udzubillah summa na'udzubillah, han tateujeuet kheun walaupun haba nyan taulang, cukôp jitreun bak até, laén pham geutanyoe. Cukôp yo that tanyoe teumeureuka-teumeureuka teuh ngon gurée-gurée nyang ka geupeuphom geutanyoe dari phon tajak bak balée-balée ubit-bit sampoe ka na tajak siat sapat bak dayah-dayah, mungken tateupeue sikrek dua krek nyang ka geupeurunoe lé ureuëng nyan. Tameulakée bak Po teu Allah, ulama-ulama geutanyoe nyang na di Aceh seperti nyang teungoh geuhujah lé Abu Syik jinoe teuntang Abu Mudi geutanyoe, tameulakée beugeusaba, beuék geusaba. Dan dum ék teuga geuhujah lé Abu Syik ureuëng Gasien nyan, ulama-ulama tanyoe nyoe hana peureunah kureueng deurajat dan martabat di sisi Droeneueh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malah ngon hujah ureuëng Abu Syik ureuëng Gasien nyan geutamah rahmat keupada ureuëng nyan mandum-mandum. Dan Abu Syik meutuwah, beuneuteupeue lé droeneuh bacut, nyang ka neuhujah-hujah ulama nyan, nyang ka neuhujah-hujah ulama nyan Abu Syik meutuwah, beuneuteupeue lé droeneuh bacut, Nyan ulama nyan kon ulama cilet-cilet. Nyoe tuwoe lôn beutôi hana lôn pét lôn bleuet. Nyan ulama nyan beuneuteupeu kon ulama cilet-cilet, nyan ulama nyan waréh-waréh anbiya, waréh para nabi-nabi. Nyan beuneuteupeu Abu Syik ureuëng gasien meutuwah. Bacut malam nyoe lôn peugah haba meunanggapi teuntang haba nyang ka neupeuteubiet narit di dalam babah droeneuh deumi live keu live nyang ka neupeugét, hai Abu Syik ureuëng gasien meutuwah. Beuneusadari, nyawöng geutanyoe geupasoe dalam tuboh geutanyoe lé Allah. Hana watée geubi thée pajan teubiet. Apabila nyawöng nyan ka iteubiet Abu Syik meutuwah, pintoe taubat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ka geutôb, otomatis maté geutanyoe Abu Syik ureuëng gasien meutuwah meudapat nuraka Allah, na'udzubillah, summa na'udzubillah. Sigohlom nyawöng hai Abu Syik ureuëng gasien meutuwah meupisah ngon tuboh, neuucab Abu Syik meutuwah dua kalimah syahadat neubalik. Neuucab Abu Syik meutuwah dua kalimah syahadat. Seumoga apabila saboh saát, peu kheueh eunteuk, peu kheueh singoh, peu kheueh lusa, nyawöng jiteubiet lam tuboh geupisah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, beujeuet nyawöng tanyoe nyan beutateumé kheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nyan sagai peusan lôn keu droeneuh Abu Syik dan keupada syedara-syedara lôn, khusos jih ureuëng Aceh nyang na bansigom Aceh. Bék sagai-sagai teupeungaroh, bék sagai-sagai teupeungaroh, wahai syedara-syedara lôn nyang na di Aceh, teuntang peue nyang ka geupeugah lé Abu Syik nyan. Bék sagai-sagai peungaroh. Yo teutat-that, hai syedara-syedara meutuwah, meusireuk, meusireuk pikeran teuh. Na'udzubillah summa na'udzubillah, tanyoe di luwa Islam. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Óh nan mantong, bacut, meunyoe jeuet keu haba peuingat, teuntée nyan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeutreun ateueh lôn malam nyoe. Meunyoe teukeudi na tutoe nyang salah, nyan mungken keuteubatasan dari iéleumé nyang na bak lôn nyang mungken han jeuet lôn peugah haba. Teurimong geunaséh dan saleuem mandum-mandum keu ureuëng Aceh bansigom donya, peue nyang na di luwa Aceh atawa mantong na nyang di Aceh. Saleuem seujahteura, mudah-mudahan Rabu nyoe geutanyoe beusaboh kheun saboh pakat. Nyan ibadat, iéleumé nyan tamita sabe-sabe bak ureuëng nyang ka geuhujah-hujah lé Abu Syik nyan. Seumoga beurmanfaat iéleumé nyan sabe-sabe keu geutanyoe. Dan nomor sa adalah ureuëng ulama-ulama Aceh geutanyoe. Nomor dua bak tanggai 17 uroe Rabu nyoe teutab bak Leumboi Dua. Nyan peusan mandum keu syedara. Pakon lôn peugah meunan? Kareuna nomor dua nyan, kareuna nomor dua nyan. Seumeuntara watée, seumeuntara nyang ka tadeungoe-deungoe ureuëng nyan peugah, beurarti ureuëng nyan geudukong Ahlussunnah wal Jamaah bansigom bumoe Aceh dan ulama-ulama Aceh, insya Allah na sajan nomor dua, teumasok khusos jih Majelis Taklim Sirul Mubtadin, nyan mungken keuseuluruhan ka geudukong bak nomor dua, dan umum jih mungken teutab bak nomor dua. Insya Allah, insya Allah, uroe Rabu tameulakée bak Allah, bak malam Rabu geutanyoe ureuëng Aceh tapeutamat Yasin paleng kureueng sigoe teusapo, taleueng amin tameulakée bak Allah beumeunang nomor dua, insya Allah. Kabeh nyoe, screaming, peuleueng. Insya Allah. Insya Allah. Pada akhir kalam, pada akhir kalam bacut, nyan Abu Syik ureuëng gasien, nyang memang droeneuh ka siap pasukan, insya Allah ka jeuet neupeutreun laju. Memang di keunoe di Aceh jinoe mungken insya Allah hana lé budi meubudi kamoe, insya Allah. Mungken kamoe, mungken ngon doa-doa para-para ulama Aceh, insya Allah geukabul. Insya Allah, insya Allah geukabul ngon doa-doa ureuëng Aceh. Meunyoe droeneuh meuhajat, meunyoe droeneuh meuhajat, beurati kamoe siap mupreh inoe di Aceh. Wahai Abu Syik, ureuëng gasien, laknatillah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.